Morok hwnkha khe prize mannai rok, Hejamara ni lucky gift coupon tanwi borok prize mankha, bo hwnkhe mankha 8 number prize, electric scooty, hinkhe bo khe mankha 10 number prize, washing machine. Hinkhe borok khwna Agartala thangwi nainai. Nwng rang da mankha sakha da? Mankha. Bwswk mankha? 15,000. Cash de rw, online de rw? Online de o. Pura complete? Pura complete. Nini khe? Mankha ang pho. Cash de rw, online? Online. Pura complete mankha na le? Pura complete no mankha. Bo wngkha hwnkhe uskango electric scooty nanai hinwi sao do. Hwnkhe electric scooty tabuk o jaga o phaikha. Agartala naimani pore wngkha hwnkhe no bo rang se nanai hinwi uansuk pai kha ta. আপনারা আগে তো ইলেকট্রিক স্কুটি নিব কইছে, এখন টাকা কি লাগে নিছে? এটা আমি গরু টরু পালাই বলাই নিছি রে। বাইরে স্কুটি কিনে নিলে খরচ খরচা আছে, বংশ, এই জন্য আমি নিছি না, টাকাটা নিছে। আচ্ছা, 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 আচ্ছা। পাড়া কোন জায়গা? চেঙ্গেলা পাড়া। কোন সাইডে এটা? উত্তর সাইডে। এরিয়া কোন দিকে এটা? এরিয়ার কলসি এরিয়ার। Santi Bazar ni, Udaipur ni, Kamlasagar ni kun side da? Ya, Kolosi side. Kolosi side? B Chandramani side ni da? Oh. Acha. Hwnkhe borok hwnkha hwnkhe o scooty nakha hwnkhe khorcho wngnai, podre pod wngnai, rang khorcho thango, rang income phaiya hinwi uansukwi tako musuk pailai sina po, musuk pai mal mata kaisa ri sina po. Hwnkhe borok uansukmano norok bomo hai wngjakha, bwkhani kok sidi hwnkhe tini bagwi swnglasinai, jotono hambai.